Pwede umakama. Yeah. See, look. They're almost cooked now. Yeah, it looks good. Look at that. That's balsami on top. The foil one and what's it called? Fruit bread leaves. Yeah, the thing is the almost still hot. The rocks here. So the road might move. So you have to be careful when you here. Just the thing is still hot. See, look at that. That's esse for cá com That's shrimp and what's it called? Coconut cream and onions. Yeah, that's balsami. Wah, don't not come. Jenny. Hey, there's one right there. There's breadfruit. C'est vai mou. Yeah. And that's taro right there. Yeah, this one just like honey, but we use fruit bread and taro. But in New Zealand they use sweet potato and potato. And that's pork. Look at that. The skin right there is pretty crunchy. It's good when you eat. It's good when you eat together with taro and balsami. Yeah, that's fruit bread and that's taro. And that's beef soup. It's like boneless. Yeah, here we use that, and in New Zealand they use like oven and stuff. Yeah, over the room.
balsami, pork, and that's fruit bread and taro. Yep. Yeah. What is moving up? Permiso kari Rico. Yeah. That's soup, beef soup with tomato and onions and water. Yeah. Come on. Like. Angeni sainga, masima sainga, fiu, kukama, kamako, ai. Yeah. Uma. Yeah, he's saying the ingredients for the beef soup. He said he had some ginger in it and what's it called? Salt, onions, and black pepper. This shrimp with coconut cream and onions. That looks good. Mananya ni wila tatu fai ayun tatu au tumbe ang ulu matan masapat mamili sapat This shrimp, coconut cream and onions. That's balsami, coconut cream with taro leaves, and that's fruit bread and breadfruit and taro, and that's tomato sauce. Yep, and that's fish. Yeah, that's beef soup. Look, there's tomato, onions. That's the ingredients and garlic. Yeah. Look. Looks delicious, eh? Oli có ngại oli fai e yula pipi ole ulu tamana de ole va lu au ya supo ponga hivi ya bua Kanga kaya kay kuunga ni suri kay kuunga ni no se me ni. Ni ka wa ma yang me ni. Ya. A ver fa ya le ni. Muti ole. Ai uma ala. ơi 형이 그 미씨 아저씨 스탠올리 뭔가 우리 샤몽가 Big feast day. Yeah, they only eat this. They only do omu in a special day, like Sunday and Father's Day, like White Sunday, Father's Day, Mother's Day.
poia na upu ka whapeipo. Ina ole a koe toi na ua. Mai wa apo le ko ua ina ua puleu le samale. Wa mamau toia a poia. Ina ua rake le salele. Ina ua koi ko rangi tau manga. Le sale mai le Samoa. Lero fai. Wape sopo wa pule na rai. Pau. Ina ua suki le sabili wa kapo poi. Sempre dá uma pegua. Ai sea. Awana malevaa. Ua soroi le mumoi. Ua kape le samuai le paku ma le mama. Karukarua ioe. Le karofa. Karofai. Aí toca o como me forçar. O lele ua oioi le konua. Male rau kusi ke tele. Male mai mua kai Yeah, o that's mai tau. male awa o oe. Balsamic shrimp with coconut cream and onions. And that's the fruit Ao bread. mai kai sa fai kau iai. Pork Se mauka ma o whanga. chop suey. Karofai o lele. And Ua mau le ao i ua beef sola i soup. ka whako le ao. E ua maui. E kulele karofa aisea. E a ima le whakau ma le ngai kua le ai. E ua sau sau i kāra i ngā ua i Samoa. O le ana leo ua nāmi ai. Le malai o ngā savai. Vou tocar feia. Vai mai o le vai toku mua. Ka o te whaka mua na whai mai o le mau kai tāna sori. Te longa i whaamoi mui tana ai. O le ana lea. O ngā soro ai au kore mu. Kore timu. Aura o lele. Ua la kia mo hui ma papuma. E a piti oi ma tokia. Ma le kua whawari. A pioi le makua suai le maku. A lo fae. Te o lele wa usu le komo le nao kalai o tena maoro. Ai ale mamangi a te oe kau koro koisi. A fai rao te lai le vaserea. O lele wa la gia. Koko komoa ma so ai. Ma au whanga. Se eti ma kai ruam ko ma vingi. Yeah. Mas isso não foi fazer. Yung. Yung ikan, may siyang fork. É mesmo foi essa duas. Ay, yun ako. Ay. Não, não é. Trời, ô càng nghi cũng mà đây đây là vào ngầu. Ôi, nhiều này. Đây là cá lô. À, cá lô bữa đây. Ai à? Ai nó phôi ngắn đi. Vou fazer nada. Já foi melhor ainda. Vou fazer um chá. Mano. Cái lên mẹ ai. Nè, phải cà phê, ok luôn. Cái đây ô định ngã. Se passa serva de caucho, se passa serva, ya de voy passa serva. Ada supo pop. Joni, se alo limão, alo para não vai ver mais. Sa pangasui. Agora não vai ver, eu fui mal. Voilà, ça c'est tout là.
George. Me nei sila sa ai kongori or support imang. Oi, king. Yo lang ipo ay. Maro mangi. Kem. Ya. Oleh arme. Oleh ara po orang ngai pulang. Mau lalu. Mau ingo mangi. Kuringu merkasi po ai pengu. Ya. Ui, hay nữa sao vậy? Mà nghe câu nghe sụp. Kuat fan. Kamare dem ko ikong kai uya ka. Eggplant. Mau dah susah. Kau deh ani.